ffram y llun bod y lliwiau'n llwydo ar ei ben ei hun mae'r un nad yw'n heneiddio Steffan sy'n ma yma hefo Athena. Da ni'n mynd ar daith theatr ym mis Mai. We are going on a tour of theatres in May. Edrych ymlaen i'ch gweld chi gyd. So, yeah.